Juga acara ini diliput oleh YouTube Kembang Eceng dan bisa kita saksikan nanti setelah acara ini atau sekarang juga sedang siaran langsung, bisa disaksikan melalui YouTube Kembang Eceng. Ketik KEMBAENCNG Bang Eceng dah ini mah. Cuman yang HP-nya bagus, yang HP-nya belum Android mah biar ngetik dari sore sampai pagi ge moal keluar. Juga apabila ada kesalahan baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, kami atas nama rombongan Wayang Kulit Mekar Jaya mohon kiranya dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jembar di alun-alun lir samon ngaling-ngaling wong wayang raga sukma sukma yang padang raga Pada para hadirin, saya mengadakan soka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang kue panjang. Lir panjang puncung gunung, panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak, tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan buddha srawa, Buddha orang dulu, serawa orang sekarang. Mengajikan panca duria, panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwasi Braja Wisesa amarah luar masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Lep siram kadakuanak linggih gemurak gemuras segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak wanak lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maring dalang, dalang hanutan wayang. Anak ceraka etan data sawala kidul mangga batanga lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyata yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sultan Datapi Tanah. Ananging nagri punik ingkang kaeka adidasa dama purwa eka sawiji adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa katengkang samya angkana raras boten wonten kados negara Astina bubukaning sinarita Sang Nalendra Praja negara Astina Prabu Duryudana Destarata Putra dihadapi Kudarona selaku guru besar sekaligus penasehat kerajaan negara Astina Purwa. Juga hadir Dursasana, adik dari Prabu Duryudana yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan. Dursasana yang sedang tergila-gila pada Wara Arimbi bekas istrinya Bratasena. Sebab menurut kabar dari Wikudarona bahwasanya Bratasena sudah gugur di dalam lautan Pasifik atau samudra. Gemuruh mubiar istana kerajaan dihias mas inten cumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara Astina Purwa yang dipimpin pada Prabu Duryudana. Ramaguru bocah-bocah betul. Rama dalam dipanggil pimpinan. Kali bayaran mau ditambahin lagi, tiap-tiap dipanggil pimpinan juga man. Malam ini mati bang sinden doang yang udah belum dibayar, yang lain udah semua tinggal nungguin balik ke doang. Ada akhir ada. Adik kakang Dursasana. Ada diri kaula Dursasana kakang Prabu. Coba segera datang di hadapan diri kakang Rai. Siap kakang, siap. Ramawiku sabar luang sabar. Sangkan ulah kejauh-jauh. Wayang. Sinuhun Prabu. Salah matong sifatnya ramawiku. Saya juga kalau lagi salah masalah, mari kita saling hampura. Makasih, makasih. Wayang usik kudalangan jalma hirup Gustina. Wayang Kakang Prabu kaula Dursasana hampura sama-sama rai adik kakang duduk dului. Era mawiku duduk dulu angger. Kita dengarkan apa yang ingin disampaikan pada Prabu Duryudana Raja Agung Negara Astinapura. Wayang simbol, wayang simbol, wayang simbol keur manusia. Masih masih teu sarua. Kumaha di alam dunia. Simbol dina seni wayang. Tidak. Oh, kami. Sritinening pasewakan busana maneka warna serba kapus piteung miang pajra ing sarwa rukma miang pajra ieu sarwa rukma iya sarwa rukma. Iya, inilah menurut Astina Purwa, Sang Nalendra Prajanegara Astina Prabu Duryudana Destarata Putra dihadapi Kudarona, juga nyatanya yang kedua Dursasana yang sedang mengadakan musyawarah. Sobongan bingungnya Prabu Duryudana sebab dia lihat dia punya saudara Dursasana banyak lamun, banyak bingung. Iya, inilah di hadapan Wikudarona bakal ditanyakan persoalan Arya Dursasana. Bersuara Prabu Duryudana, "Ramawiku, Rama Guru, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Ramawiku di hadapan diri saya. Banyak hal yang ingin saya tanyakan di hadapan Ramawiku. Pertama atuh, bagaimana menurut Ramawiku keadaan negara Astina selama saya yang menjadi pemimpin, selama saya yang menjadi penguasa? Jangan lagi sifatnya majunya ini negara, kalipun banyak kehancuran, jangan ada yang dialing-alingin. Beritakan pada diri saya, laporkan Ramawiku." Le, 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 le. Angger Duryudana, Raja Agung Negara Astina, angger rasa Ramawiku angger adalah raja yang adil, raja yang bijaksana. Angger seluruh masyarakat negara Astina merasa bangga atas kepemimpinan diri angger. Juga bisa dibilang negara Astina angger yang memimpin negara yang adil, gemah ripah repeh rapih lo cinawi angger. Emang betul. Bagus, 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 bagus. Bukan berarti paman pengen ditambahin gaji, bukan. Selama angger yang menjadi raja, terutama jalanan, bukan tibang sekedar di aspal lagi, ke kampung-kampung juga udah mulai pada diincor. Atau udah enak banget kagak ketemu lagi jalan licin kita. Dulu mah kemari masih pantar pelintir, sekarang mah udah rapi. Hah? Rakyat negara Astina juga zaman dulu manggir, apalagi kayak zaman sekarang mau beras makin lama makin mahal, udah banyak kejahatan kalau kayak zaman dulu. Sekarang mah rakyat masing-masing pada ngerti, sebab bukan tibang makan aja rakyat sekarang yang dipikirin, tapi usaha bebanda yang lagi dipikirin. Tuh. Yang tadinya punya motor satu, sekarang udah dua, ada yang satu rumah empat motor, ada yang punya motor satu kuat bannya hancur. Zaman dulu mah anak kecil nangis karena jajanan, karena menangis gara-gara pengen dibeliin handphone. Masih orok juga sekarang udah bisa bener HP yang bagus ya, udah tata total. Kita yang tua nggak bisa. HP kuat kagak kebahagiaan. Oh, tiba punya HP atuh mah nggak kebahagiaan sama anak. Tuh. Zaman dulu mah rakyat tidurnya di balai, karena mau udah sepi bret. Zaman dulu mah TV juga begede-gede, gede juga tiba gede TV-nya. Sekarang mah udah tipis TV, nemploknya udah di tembok. Nggak ada yang bekonde tibang tukang trompet doang. TV nya 14 in, TV warna udah runyek, warna udah kuning. Tah. Yang tadinya bininya satu karena mau ada dua tukang gendang, cuman dua-duanya dagang gemplong sebab ngarepin abu melangkah. Ini satu lagi gua suruh dagang serabi. Yang satu lagi dagang pakaian, sebab apa? Asal pulang dari kampung nih udah gegembol sebab bawa pakaian dagang itu loh, dagang itu pakaian digembolin. Dagang sehari 1000. Oh, mending ada kerajinannya. Kagak laku gue diusir. Cukup adil, cukup makmur negara Astina selama Angger yang menjadi pemimpin. Terus ada apa, Angger? Kelihatannya kayak ada persoalan, kayak ada yang dipikirin. Kasih tahu di hadapan Rama Wingkudarona, dan mudah-mudahan menurut Rama Wingkudarona, selama Wingkudarona ada di negara Astina, tong boro sifatnya penyakit kecil, apa bencana kuat gak ada yang berani datang ke Astina. Sebab apa? Ada nih. Di mana-mana mau udah mulai ada gunung meledung, tapi di negara Astina asal dia mulai bergerak dikit juga paman nongok, nggak jadi meledungnya. Asal ada paman dia meledungnya mikem lagi baik. Lewi kudarona teh. Sabar dulu Ramawik. Adik kakang Nur Sasana sehati. Karena doa dari kakang Sinuhun Prabu, keadaan diri kaulah sehat kakak. Omar sifatnya Ramawi Kudarona, Dursasana juga merasa bangga atas kepemimpinan kakang ini di negara Astina Purwa. Mudah-mudahan kakang selalu dalam keadaan sehat, dapat perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Iya, kakang Duryudana, saudara saya. Rasa diri saya cuma kakang yang paling bagus menjadi pemimpin negara, sehingga negara Astina maju, negara Astina berkembang. Kakak, iya syukur kalau emang sehat. Sebab yang namanya hidup di alam dunia, harta banyak, banda banyak, buat apaan kalau kita nggak sehat? Sebab sehat adalah nikmat yang paling besar dari Yang Maha Kuasa. Makanya selagi kita dikasih sehat, kita mesti banyak-banyak bersyukur adik kakang Dursasana. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Juga yang mau kakang tanyakan pada adik kakang Dursasana. Kakang lihat udah seminggu ini teh adik kakangan lamun, weng lamun yang biasanya ceria, ngan banyak diem. Kakang lihat ini di negara Astina Purwa ada persoalan apa, Rai Mas? Ini meramawiku ngomong Angger, maaf, maaf, maaf. Jadi Dursasana teh udah ngasih tahu pada Wingkudarona kalau Dursasana teh sedang tergila-gila pada Wararimbi. Arimbi mana? Arimbi negara Pringgadani, masa Arimbi dari Ciang sana. Ciang sana mah nggak ada Arimbi. Iapan Wararimbi teh udah punya laki, yaitu Bratasena. Ia rasa diri saya lelaki nggak kekurang perempuan, perempuan juga nggak kekurang lelaki. Selain daripada yang punya laki, masih banyak perempuan-perempuan yang lengoh ramawiku. Dulu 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 dulu. Angger mah kalau gitu belum tahu. Udah hampir 3 tahun Bratasena teh nggak ada kabar berita. Dianggap aja Bratasena teh udah mati, sebab apa? Hampir 3 tahun nggak kelihatan tuh. Bisa dibilang Bratasena udah mati dari apa sebab Ramawiku. Jadi begini ceritanya. Bratasena teh diakalin pada Wiku Darona, disuruh nyari air Tirta Amerta yang adanya di Samudra Selatan. Padahal mah itu ketimbang akal-akalan Wiku Darona supaya apa? Supaya Bratasena teh gugur. Soal air Tirta Amerta mah itu timbang karang-karangan Wiku Darona doang kan? Penangger tahu kekuatan si Bratasena lebih daripada 40 kali tenaga gajah. Boro-boro sifatnya pohon yang gede apa kuat dicabut, ditendang sama Bratasena, segede-gedenya pohon bakal jadi rubuh. Yang kedua, dia punya kuku pancanaka. Kekuatan kuku pancanaka, gunung ditusuk pakai kuku pancanaka kuat maur kayak si saman berebut tumpeng sama tukang goong. Kalau apa kejadian si Bratasena kita nggak buat mati, nanti perang Bratayuda habis pasukan kita tibang lawan Bratasena. Jadi Bratasena teh bener-bener udah mati Ramawiku. Kalau dia nggak mati udah balik lagi 3 tahun angger. Jangan-jangan Bratasena mah bukan mati di dasar lautan, ini mah kena penyakit COVID. Sebab hampir 3 tahun lagi yang namanya kena penyakit COVID mah angger. Tong boros sifatnya yang di rumah sakit ya pan mati nggak boleh balik, kudu langsung. Ya baiklah kalau gitu, diizin pada diri saya kalau memang keadaan Dursasana adik saya benar-benar suka pada Wara Arimbi. Pan orang cinta mah begini angger. Tong boros sifatnya dari zaman dulu apa zaman sekarang dia suka pada Arimbi, tetap aja kalau ngelihat yang bekas demenan mah masih seger, masih ada rasa-rasanya. Selihat bekas demenan ya udah nudut. Namanya juga cinta. Ini lagi karena lakinya udah kagak, udah nemen dia nud-nudannya. Iya baik, kapan kira-kira berangkatnya Ramawiku juga Dursasana melamar Wara Arimbi? Kalau bisa mekarang angger, sebab besok mau udah pindah ke Mustikasari, besok mau udah pulang kampung. Iya silahkan didoa pada diri saya, bawa persiapan yang secukupnya, uang sebanyak-banyaknya, jangan sampai memalukan urusan Prabu Duryudana. Baik, kalau gitu permisi angger, siapkan baja balat Kurawa Astina. Baik. Bantu doanya kakak supaya diterima lamaran saya pada Wara Arimbi. Didoa pada diri kakang Durga Cakra, selamat jalan adik kakang Dursasana. Permisi, permisi. Ramawiku yang menjadi juru bicara, nanti Ramawiku yang lamar supaya diterima lamaran Dursasana pada hari ini. Ya silakan Ramawiku, permisi ya, permisi. Silakan Rama Wiku. Mudah-mudahan benar-benar diterima lamaran adik saya Dursasana, adik kakak. Bocah, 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 bocah. Citra Yuda, Citra Gada, Citra Reseksi, juga anak Rama Aswatama, siapkan baja balan Kurawa secukup-cukupnya, sepenting-pentingnya. Siap, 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 siap. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau. Siapa yang nyuruh bawa termos? Masa urusan lagi penting begini bawa termos? Kalau banyak yang ngantuk disiram pakai termos. Cocok, cocok, cocok. Debongan manjak nyari duit dilawan bari ngantuk. Masa udah dibayar. Seluruh baja balat udah tinggal menunggu perintah. Kapan kira-kira kita berangkat, Ramawiku? Ayo sekarang juga atur barisan yang rapi, jangan sampai maluin nanti pemerintah negara Astina Purwa. Aswatama yang kudu jadi pemimpin. Citra Yuda siap, Ramawiku siap, siap. Ayo maju, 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 maju. Awas itu barisan aturnya rapi, jauh berantakan. Koyong gandrung kepirang. Sil jadi hari dandi. Sil jadi hari dandi. Panggeli hati nurusi Pak Omi sangka nyari pikiran. Sangka nyari nama, sangka nyari pikiran. Jamari mudah-mudahan Pak Omi dari mudah-mudahan. Ayo jalan nih, jangan banyak lagu, jalan. Malah mandat kenama, malah mandat jadi ubah. Orang kudu yakin pasti Pak Omi jadi yakin pasti. Ayo maju, maju, jalan, jalan, jalan. Buru, buru, bukan burut, buru, goblok. Cepat kalau ada kita mah. Cepet, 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 cepet. Orang kudu yakin pasti. Kenapa? Pamian bager dikadai pigahan. Pamandian maribaya nu aya di kota Bandung geuningan mah. Nu aya di kota Bandung. Alut-alutan baca balad negara Astina Purwa yang bakal menuju ke negara Pringgandani. Belum kita ceritakan sampai kita ceritakan di negara Pringgandani bingungnya Gatot Kaca juga Wara Arimbi. Sebab menurut cerita banyak bangsa-bangsa yang datang melamar Wara Arimbi yang membuat Gatot Kaca rasa bingung. Masing-masing tahu kalau Bratasena hampir 3 tahun nggak balik ke negara Pringgandani. Ya inilah negara Pringgandani. Aduh, ampun anak ibu Gatot Kaca kasep. Ada diri kaula ibu. Juga Perbakesa, coba kita musyawarah dulu Perbakesa. Heran ini berita dari mana? Kalau Bratasena hampir 3 tahun nggak balik, masing-masing udah tahu. Malah yang buat kita bingung masing-masing ngelamar nyatanya teteh Arimbi teh. Makanya kemari dulu Perbakesa. Apa namanya longgawi aturan apa namanya deui longgawi gunung galunggung. Apa namanya ayo berapa ulah apa anu mang kaula Gatot Kaca hampura ibu. Duduk dulu kasep anak ibu katrima puja dan puji diri sampean Raden. Eling ka Gusti nu Agung. Eling ka Gusti Berapati ulah ulah. Hampura Perbakesa. Mangga Perbakesa duduk dulu ye. Lah Gatot Kaca duduk dulu paman. Heran ini tahu dari mana keadaan Rama Bratasena dianggap udah meninggal. Sekarang zaman teknologi canggih, jangan-jangan hoak ini teh berita. Urang kudu yakin pasti kana kamurahan Gusti. Caca malica. Urang daek kahayana daek mikawayana. Bagan teu panjang teu rumah tangga geuning kieu apa ewok kasebut boga salaki apa ewok Apa na ewok? Maju, maju, maju. Wah. Rumah tangga Sehat Bang Aboy. Salah naon, dosa naon, Air saya ada. Salah naon, dosa naon, suka Bang RW Said. Pak RW Said. Serang. Ratu Gangerap Tuking Dap Kiai Mangku Prabu. Ratu Gangerap Tuking Dap Kiai Mangku Prabu. Dap Kiai Mangku Prabu. Iya, Mangku Prabu. Aduh, ampun anak ibu kasep Gatut Kaca Satria Pringgandani ya. Ya, rasa diri ibu anak bisa menjadi kebanggaan nyata di negara Pringgandani. Sebab yang ibu rasa heran ada kabar kalau orang tua sampean teh Bratasena udah meninggal dunia. Ya cuman kalau memang menurut rasa ibu ada benarnya itu kabar dari apa sebab? Hampir 3 tahun keadaan Kakang Bratasena Rama sampean nggak ada kabar, nggak ada beritanya. Apalagi datang ini ke negara Pringgandani. Cuman begitu juga kita banyak berdoa pada Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan ini cuma kabar, tapi kenyataannya orang tua sampean teh masih hidup. Bagaimana menurut anak ibu Gatut Kaca? Kirasa Gatut Kaca ini Rama masih ada ibu. Di mana adanya? Cuman kalau soal di mana adanya mas saya sendiri juga nggak tahu keadaan Rama Bratasena. Tapi perasaan Gatut Kaca Rama masih ada di hati Gatut Kaca. Ya lagi Rama teh bukan orang sembarangan kalau menurut diri ibu teh. Rama kesatria negara Amarta, cukup ku ilmu penuh ku pengebisan. Ya kalau soal kabar mah boleh kita percaya boleh enggak, tapi pada intinya kita percaya pada Yang Maha Kuasa bahwasanya jodoh umur milik rezeki aturan dari Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan Rama Bratasena masih dikasih kehidupan, Rama Mas Bratasena masih dipercaya buat hidup di alam dunia pada Yang Maha Kuasa. Iya kalau gitu ibu juga rasa gede hati. Bagaimana diri sampean perbakesa? Ada sedihnya, ada senangnya ini teh saya teh. Bisa dibilang sedih. Sedihnya nggak sangka punya saudara teh jadi janda. Kalau bisa mah jangan, ya emang yang namanya berumah tangga bercerai mah dihalalkan pada Yang Maha Kuasa, tapi kalau bisa mah jangan. Rasa bangganya diri saya itu tuh di luar hampir utusan yang 25 kerajaan, belum para punggawa, belum para kesatria, masing-masing lamar teteh. Itu teh yang ada di luar bukan barisan pengungsi. Ini yang saya heran, kabar dari mana kalau kakak Bratasena teh udah gak ada. Heran ini mah heran, apa berita hoak kali. Itu teh saking banyak-banyaknya lamaran, maaf ini mah teh di luar bekas lancongan teteh wara aribi, kulit kacang aja, kulit kacang hampir sekol bisa. Masing-masing bawa makanan, belonyong bawa susu. Iya. Decis. Itu kemarin gue liatin banyak banget kulit lepet. Segala biskuit lepat, kulit lepat sampai ampar-amparan. Kemarin baru diangkut ke Bulog. Iya. Buat bikin tikar mah itu bagus kan. Bekas lancongan. Cuman rasa herannya dia udah mudah-mudahan tong boros sifatnya si Gatot Kaca. Saya juga punya firasat kalau Kakang Bratasena masih ada ini. Sebab Kakang Bratasena teh bukan orang sembarangan, kalau terjadi apa-apa sekagak kajaganya ngasih berita juga ngelamatin mah tentu. Seenggaknya ngelamatin murun ngimpiin mah tentu. Ya cuman begini, anak. Kalau menurut pengadilan pernikahan selama 3 tahun ibu teh udah nggak dikasih nafkah lahir batin. Dengan sendirinya ibu teh benar-benar udah sah menjadi janda. Ibu udah sah diceraikan pada Kakang Bratasena sebab 3 tahun, anak. Kalau kita usir juga yang lamar nggak salah, wajar kalau dia ngelamar ibu, udah sebab dianggapnya ibu teh udah sah menjadi janda, anak. Tapi rasanya nggak ikhlas Gatot Kaca. Ya sekarang mah begini, ibu percaya pada Gatot Kaca supaya keadaan yang lamar yang datang ini di luar istana negara Pringgandani bisa mundur, keadaan negara Pringgandani bisa aman. Sebab kalau umpama masing-masing lamaran kita tolak mah tahu sendiri yang namanya laki-laki. Kalau laki-laki yang biasa, si rakyat jelata si mungkin lamarannya ditolak begitu aja dia balik. Tapi kalau yang ada pangkatnya mah pasti bakal jadi gara-gara ini di negara Pringgandani. Sebab nyatanya yang namanya laki-laki mapan kalau udah suka mah susah. Ya baiklah ibu, bagaimana kalau di negara Pringgandani kita adakan sayembara? Sebab yang namanya lamaran mapan satu kita terima, yang gak diterima pasti bakal jadi gara-gara ini di negara Pringgandani, pasti bakal jadi pengganggu. Nah sekarang kita terima semua lamaran. Ya bagaimana, yang namanya perempuan mapan gak pantas punya laki banyak, menyalahi aturan agama diri kita. Ini mah terserah Gatot Kaca aja lah. Yang penting menegara Pringgandani jadi aman, keadaan lamaran gak ada yang kecewa. Ya tadi saya bilang, bagaimana kalau di negara Pringgandani kita adakan sayembara? Sayembara apaan kaset? Biar Gatot Kaca yang menjadi palang dada. Sayembara isinya siapa-siapa yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada Ibu Wara Arimbi. Cuman yang namanya sayembara jangan lagi sifatnya yang muda, yang tua bisa mengalahkan Gatot Kaca. Ibu juga mesti terima punya laki tua. Kalau tibang tua doang kalau yang bisa ngalahin Gatot Kaca bininya banyak. Itu juga mesti diterima paman. Kalau udah bininya banyak belangsak. Yang namanya sayembara, dan tadi saya bilang isinya sayembara yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada Ibu Wara Arimbi. Bagaimana ibu? Ya pan tadi ibu bilang ibu percaya pada Gatot Kaca. Ibu yakin Gatot Kaca bisa menjaga keamanan ini negara Pringgandani, paman? Kalau paman mau udah setuju aja ya. Ya rasa diri paman Bukan lagi ngagulin ponakan ini meman. Moal ada yang bisa ngalahin ponakan diri aku. Sebab apa? Sebab urat kawat tulang besi, kulit tembaga, rambutnya, matanya kaca negara. Dia makan tuti juga oli man. Si paman jadi kelebihan kebanggain keponakan. Ya, kalau memang masing-masing setuju diadakan sayembara, paman harus menyiapkan undangan supaya masing-masing datang ini ke negara Pringgandani benar-benar yang siap ikut dengan sayembara. Tenang anak, bakal disebar undangan pada diri paman. Permisi anak. Ya mudah-mudahan yang bisa mengalahkan Gatotkaca bukan orang yang sembarangan. Ya, sebab keduanya yang terbaik buat keadaan ini negara. Ombaknya baik. Paman bakal menyiapkan tempat sayembara sekaligus mengundang para sayembara. Baik paman, hati-hati paman biar sukses. Baik baik. Ibu, Gatotkaca bakal menyiapkan diri Gatotkaca, sebab pastinya bakal datang ini ke negara Pringgandani bukan orang yang sembarang. Hati-hati anak ibu Gatotkaca. Gusti, mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa pada anak ibu. Di sini kalau bantu doanya ibu, doa Durga Cakra selamat jalan, hati-hati kasih. Akang Bratasena kakak balik atuh kakak kalemang kakak masih lupa kakak kacau keadaan negara Pringgandani. Kalau aku undang ke rumah masing-masing maturan kelar buru-buru bisa gak jadi kelar lo. Ini mau diundang pakai surat, cuman mau disebar pakai ilmu aku, ilmu angin tujuh layaran. Biasanya angin tujuh layaran mau bisa diperintah pada diri aku. Mudah-mudahan sesuai keinginan diri aku biar jatuh ini surat kak yang benar-benar suka pada teteh Wara Arimbi saudara diri aku. Berbakesa meramalkan ajian angin tujuh layaran. Jinanda kuma pradap kia kumata kaji. Jinanda kuma pradap kia kumata kaji. Ajian angin tujuh layaran. Baik mau disebali undangan pada diri aku pakai angin tujuh layaran milik diri aku. Mudah-mudahan jatuh kayak benar-benar suka sama saudara. Menurut cerita surat undangan bukan cuma satu dua surat undangan, puluhan bahkan ratusan surat undangan yang disebar pada perbakesa. Ada juga yang datang ke negara Pringgandani nggak tahu Kalau di negara Pringgandani diadakan sayembara. Nyatanya utusan dari negara Giri Kadasan. Ya, inilah berbakesa yang berhadapan pada pasukan dari negara Giri Kadasan yang tujuannya melamar Wara Arimbi. Kak, udah jauh pama lamaran raja kita gak diterima, kita acak-acak ini negara Pringgandani. Wong negara Pringgandani jangan enak tenang. Aku utusan dari negara Giri Kadasan. Kula tiris barang jambeti. Leluhuran di korangan Pakomi jelas baru leluhuran di korangan. Mana Wara Arimbi? Duduk dulu. Baja bala negara Giri Kadasan kumpul, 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 kumpul. Siap. Penggaran di sorangan. Lain lain Pakomi jelas baru. Nit lima anu nyongol nit lima nyumai nyeni nyawan. Duduk dulu. Yang jelas mau mamanganin lima lamalan miminan nili yang umangan ini nyelangan dan ini nangalam linganan. Ya duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Semuanya yang ada di sini mangal di mundur-mundur. Mundur lah. Kawis jadi pelipur. Kenapa bodoh kerbimo? Pakomi cekas baru diserangan. Apa air mah? Apa air? Kembang were. Pakomi cekas baru diserangan. Apa air? Mana yang namanya Arimbi? Duduk dulu kita musyawarah. Ah? Duduk dulu kita musyawarah. Pokoknya yang jelas bisa jadi cilaka aja kalau lamaran pimpinan aku gak diterima. Iya, udah pengen banget berantem. Duduk ya. Disasar ke pukul jauh. Apa irama anu mana? Apa irama serangan pembumi? Udah jangan pakai musyawarah. Iya duduk ya. Mana Arimbi? Ntar, ntar, ntar. Apa irama aturan? Apa irama yang kesiburan? Asain pasar kocapi. Bangsain ada. Tinggi bola. Pasain pasar kocapi. Senung ulah jojonan teuing. Pasain pasar kocapi. Urang kudu euy. Apa namanya? Oh. Hampura geuningan. Karita banget. Pasain pasar Kecapi. Malam minggu kita di pasar Kecapi. Buta-buta pating celigra, iblis pating puringis, setan pating puringa, ya pating puringa. Aku mau tahu asal muasal dari mana, juga maksud dan tujuan apa datangnya ini di negara Pringgandani. Ini perbake saat saudaranya Arimbi, adenya Arimbi ini teh pecris. Jauh aku dari negara Giri Kadasar. Belah mana Giri Kadasar? Dekat pasar Kecapi. Ush. Itu mah Jati Murni. Jadi pimpinan diri aku suka pada wara Arimbi, benar Arimbi teh udah jadi janda. Tuh coba itu yang dari golong-golongan bangsa Buta Denawa juga udah tahu apa masing-masing, karena Buta Denawa yang juga udah punya handphone kali ya. Dapat kabar dari mana diri sampean kalau Arimbi udah jadi janda? Soal kabar mah nggak usah disebutin dah. Yang jelas pimpinan aku suka pada Arimbi, asal diterima pada Arimbi, minta apa yang penting mesebutin pada diri sampean. Siapa tadi? Berbagai saat minta mobil gak kudu kredit, ini mah merek apa, sebut aja langsung. Hah? Atau pengen uang sebanyak-banyaknya uang, biar karena belum dibawa juga asal lamarannya diterima, ntar dia balik lagi. Mas inten jumatan berapa kilo emas yang kudu dibawa? Lagi kalau menurut diri aku mah umpama gak diterima melamaran pimpinan diri aku kebangetan goblok Arimbi. Mau nyari lakinya bagaimana? Ini lagi Prabu Lodra Jegara mah masih bujangan nongko, udah jadi raja gitu. Kapan lagi kita kawin sama raja yang duitnya banyak, ganteng ongko, gagah ongko. Terima aja bagus, kasih tahu arah Arimbi dulu. Ini mah pengennya sekarang buru-buru. Ya dari rumah mulai ngambek dulu. Kita memang udah buru-buru. Habis tahu bagaimana kita nggak mau ngambek, udah nggak dapat apa-apa. Yang jelas nit lima anu nyongol nganit lima nyumaya ngenawan. Emang malu menolong pimpinan nilai agung lapulon lah jenggala ini bakal diadakan mena. 7 hari 7 malam umpama ramalannya diterima. Tuh pesta aja 7 hari 7 malam. Emang modalnya dikit apa? Emang raja kaleng-kaleng? Segala tetanggapan apa ditanggap, ini mah tajidor. Ya ada tuh. Pokoknya Tajidor yang bagaimana? Anak sekarang udah gak kenal tajidor. No, bekas ini tajidor yang ada di sebelah kanan. Ya macamnya Mang Bo gaya, Mang Wahyu oke gaya. Sama-sama Mang Saman dicatok buaya. Bukan dicatok buaya, goblok. Bagaimana? Jadi begini, keadaan di negara Pringgandani karena emang terlalu banyak yang lamar Wara Arimbi, diadakan sayembara. Apa artinya sayembara? Siapa-siapa yang bisa ngalahin Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada Wara Arimbi. Dibaratkan makan mah tinggal makan, ibarat pakai mah tinggal pakai, kawin gak pakai bermodal lagi. Nah, mana si Gatot Kacanya, pengen lihat kayak apa sih potongannya. Ntar dulu, sabar, udah pengen buat berantem ini. Dari tadi nih disuruh makan dia nggak pengen makan, udah sewot atau orang kagak pengen ditransfer, ditransfer. Kata kita jangan ditransfer, kata dia nanti habis sama dia lah. Daripada habis mendingan ditransfer. Ini kita nggak habis juga ini. Di rumah tahu pisan. Hah? Tahu aturan sayembara? Jadi siapa-siapa yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada saudara aku Wara Arimbi. Coba suruh keluar si Gatot Kaca, cuman satu-satu perangnya. Siap. Lagi saya mau begini, Kang. Jauh-jauh dari negara Giri Kadasar sampai di negara Pringgandani, tiba ngelawan Gatot Kaca kudu eleh, mendingan ge mati. Lah, buat apaan kita jauh-jauh datang kemari? Kagak ada jalunya. Kolok-kolok ongkos. Lah, kolok-kolok ongkos. Macet-macet kemarin. Emang. Udah suruh buruan, suruh keluar si Gatot Kacanya. Mana buan saya udah bocor. Habis sudah masalah. Apa ganti buan? Untung aja ada tukang tambal ban yang jualan ban bekas. Pakai kita mau bekas nih. Mana nyelem manyung nganyung nganyung nyuma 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 pengen lihat dengan. Ayah mau potongan dengan. Ih, sabar. Den, Gatot Kaca, coba kemarin dulu udah mulai ada di peserta sayembara. Mana paman nih di hadapan diri paman sampai dia Gatot Kaca datang niratangan teman. Datang niratangan teman. Seumur kuningnya. Ini yang namanya Gatot Kaca. Anjir, suaranya ya udah serem. Elah, ini mah nih. Cuman kan jauh-jauh datang ke sini, ya lah kudu eleh. Malah tuh kira-kira mati. Bener Gatot Kaca mengadakan sayembara, nggak salah ini. Siapa-siapa yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada ibu aku, Ibu Wara Arimbi. Nah, kakang dulu ada kang, saya mau belakangan. Saya ngeramalin ilmu dulu. Ilmu saya ada yang belum ke bawah ini, Kang. Sirai. Ngahur we. Onyani menal-menal nganun nganyam nganangannya malah ngalung itu ngangang munun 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 munun. Apa ini? Munun. Sebab ini aturannya melak jatuh-jatuh. Mundur, mundur. Tapi apa rai nanti ada kemajuan. Soal kemajuan belakangan yang mendingan berantem aja. Jauh-jauh coba makan rumah dan yang tongkol lagi banyak. Jauh-jauh datang kembali banyak timbang biji tongkol doang. Dulu berantem. Dulu mah di sini ada lebungnya tuh. Dulu mah ada rebungan. Alamak nggak ada lebung. Katanya lebungnya udah pada belut. Jadi benar-benar diri sampean mau ikut sayembara meluangkannya lolo ilmu menemuannya mengalami nyame memang ini nyame yang ngantong coba-coba bisa. Hati-hati loh. Jadi ngapos. Nggak disangka kekuatan Gatot Kaca, pasukan kita satu kita nih ada kekuatan. Iya Ki, maju lawan si Gatot Kaca, dipegang, diiles-iles, digejrotin sampai nggak turun bedog. Jadi diri sampean saya mau balik aja. Bahkan nggak ngikut berantem. Namanya pasukan mah ibu mah ada kemajuan mau kagak, yang penting mau berantem aja dulu mah. Orang kompak tuh. Bukan apa-apa kalau saya mati, saya bini saya mau mana baru dua. Coba kalau saya mati, sampainya Masih ingat baik. Jadi bini sampai aja ada dua. Kalau diri sampai mati, ya coba kalau saya mati sampainya. Daripada nggak ada yang dan saya balik ah, mau begitu ah. Macem-macem bener omongan. Cuman emang aku udah ngomong, Mang. Lebih baik mati ini di negara Pringgandani daripada aku menurayau Gatot Kaca lawan diri aku. Lawan tenaga aku gak ada kekuatan. Nih keris aku namanya si Kober. Namanya gue serem itu keris. Bisa dibilang namanya si Kober. Setiap si Kober keluar kudu ada yang dikubur. Nah itu. Daripada Gatot Kaca dikubur mah mendingan ngeleh atuh. Tiba ngawinin emak enakan ya kita punya bapak. Jadi itu si Kober kalau belum kena darah belum masuk lagi. Belum dimasukin lagi, asal belum kena darah ini mah biar katanya berdarah dia ayo aja dimasukin. Si Kober memang paling gesit, paling gemas kalau melihat darah. Iya. Coba kalau Perang ini momen perang. keris kalau belum kena darah belum bisa dimasukin ke sarung lagi gimana? Ya, kalau memang diri sampean mau tahu kekuatan Gatot Kaca tuh, Mati mah baru Gatot Kaca. Besok mah di Mustikasari nggak ada Gatot Kaca. Sebab udah mati di sini. Jangan ngomong aja yo. Tahan. Dari belakang, kita makan dari belakang nggak bisa, dari depan bisa. Kita mah terbalik, pengennya dari belakang terus. Karena kalau dari belakang baru Ayo. bisa. Tuh, tuh kalau dari belakang makan kelihatan. Baru enggak. Buta Denawa, ditunggu siapapun yang ingin ikut sekarang bakal dilayani pada Gatot Kaca. Bagaimana ini? Eleh kan? Mana saya udah ngagul. Geningan eleh benar-benar kuat sih Gatot Kaca. Ya kalau gitu mundur ya. Nanti kakang yang mau tahu. Tapi kalau kata saya mundur kang, jangan dilawan dah. Kita mukulin Gatot Kaca sampai kayak mukulin batu. Kita yang mukul, tangan kita yang pada sakit. Tahu itu dibikin dari apa bocah? Sirai. Yang namanya kita utusan kudu ada tenaganya. Mundur, nanti kakangnya mau tahu sampai di mana Gatot Kaca punya pengemis. Tapi kalau bisa mah kakang kudu hati-hati kakang. Iya ya, terima kasih atas rasa khawatir diri sampai pada diri kakang. Gajah Bima, gajah bisa terima. Gatot Kaca, aku yang bakal lawan diri sampean Gatot Kaca. Nah, diri pada ngawur. Abdi mah ari digantung. Digantung gemoy. Pamandian mari bayar. Doya di kota Bandung. Keadilan merdeka. Kurang wajib dijunjung. Keadilan merdeka. Keadilan merdeka. Kurang wajib dijunjung. Puyuh Bandung, apa ngandai aman, ya lagu Puyuh Bandung, apa ngandai grup kopi pahit, mangga Jogja, apa ngandai grup kopi pahit, bayar di Bandung, apa ngandai kopi pahit, iya lagu. Penandai kopi pahit kepayun. Mempengaruhi kopi pahit penyambago. Mempengaruhi kopi pahit. Pangandar boleh gendong ada. Mempengaruhi kopi pahit. Mempengaruhi kopi pahit. Banyu Goyang ini. Makasih, makasih. Apa Dewi? Mangas pada nerakaton Solendra Salin Sumawa, Solendra Salin Pawarsa, ya Salin Pawarsa. Bagusnya mesrahkan secara baik-baik warari miga terkaca, daripada akhirnya diri sampai jadi cilaka di tangan diri aku. Ya buat Gatot Kaca, yang penting diri sampean bisa memenangkan Gatot Kaca. Itu berarti ada jodohnya raja sampean pada ibu Wararimi. Kalau gitu nggak besok, nggak lusa, sekarang mau dibuat, mau dibunuh. Benar kata anak buah Kuman, kekuatan si Gatot Kaca kuat lebih daripada wajah, waduk lebih daripada batu. Bukan mau dilawan pakai tenaga, tapi Gatot Kaca mau dilawan pakai ilmu. Aku punya ajian angin topan. Kekuatan angin topan tong berosifatnya tibang si Gatot Kaca negara ditiup kuat maur pada diri aku. Hah? Mau dibuang si Gatot Kaca? Tahan, aku punya ajian angin topan Gatot Kaca. Orang ke bawah mah. Tiba ngadu-adu dan dua. Ngeri kita kalau adu-adu dan dua. Kali lagi kali lah. Nyerah dan nyerah dan nyerah. Bocah rawa. Ditunggu pas diri aku kalau memang dia sampai langsung. Hei, baca balap kiri kanan mundur, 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 mundur. Kita kasih tahu pimpinan diri kita. Menurut cerita, Patih Lodra Sakti sampai di hadapan Prabu Lodra Cengkala di negara kiri Kadasa. Kanjeng Gusti, tewas Kanjeng Gusti. Patih, coba kemari dulu aku Ti. Bagaimana Patih diri aku ada kekuatan diri sampean bisa ngebawa wararimbi Patih. Aku nggak keingin diri sampean bawa berita gagal. Arimi mesti ke bawah Patih ini ke negara kiri ke dasar si Cayang, si Bontot, si cantik Arimi. Iya. Coba kasih laporan yang jelas pada diri aku. Apa yang terjadi di negara Pringgandani? Duduk dulu, duduk. Aku pengen jelas persoalan yang sebenarnya. Patih, coba. Diterima lamaran diri aku. Maaf Kanjeng Gusti. Jadi nyatanya di negara Pringgandani teh udah nggak nerima soal lamaran. Apa udah? Kagak ada yang dapetin si cantik Arimbi, ngapa nggak dirampas? Hah? Sabar dulu, sabar, sabar, sabar. Bagaimana aku mau sabar kalau si Cayang nggak kebawa? Dari kemarin aku udah bayangin kalau Arimbi datang ini ke negara kita Giri Kadasar, emas inten jumanten, kaki-kakinya aku bikin kuning, kepalanya aku pakai mahkota inten jumanten biar mereneng-mereneng. Oh, udah kayak saman bininya badan-badannya kuning. Emang saman bininya badannya pada kuning, kuning emas. Ya bukan, cucu gua diberakin. Wah, si saman sih. Maaf Kanjeng Gusti, di negara Pringgandani bukan lamaran yang diterima, tapi soal sayembara. Apa itu artinya sayembara, Ti? Barang. Barang sama. Dulu atuh dulu, jangan dipotong. Barang sama, nggak acep. Siapa-siapa yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada Arimbi. Diibaratkan makan menerima makan, ibarat pakai menerima pakai. Ya. Kalau gitu yang lain mah jangan diundang, kasih tahu si Gatot Kaca. Pati aku yang bakal bisa ngalahin Gatot Kaca. Itu memang yang di Arab siapa juga yang bisa ngalahin Gatot Kaca. Kalau gitu tunggu ini di negara, biar aku yang ke negara Pringgandani. Siapkan di negara Pringgandani bakal ada pernikahan antara diri aku dengan Wararimi Pati. Ustaz panggil Ustaz buat baca doa. Penghulu segala ambil suruh datang buat nikahin diri aku. Sekalian mau diadain acara maulid ini di negara Giri Kadasar. Hah? Aku pengen nanggap wayang dalam oncen. Dari mana itu? Dari Tangerang. Kemarin festival judulnya Dorna Kesurupan. Rame, aku pengen denger lakon Dorna Kesurupan. Iya baiklah Kanjeng Gusti, mudah tetangga bilangin, Bang Ndai bilangin suruh ngundang tetangga sebab abis nikah kita sedekah. Ya siap siap siap. Kalau bisa mah jangan tongkol, rebung sekalian buat lauknya Ti. Ya siap siap siap. Ya aku bakal ke negara Pringgandani. Gatot Kaca nih, Roh Raja Kala yang bakal ngalahkan. Waduh, waduh. Belum sampainya Prabu Lodra Jenggala, kita ceritakan sampai Dewi Kudarona yang juga sama tujuannya melamar Wara Arimbi buat Dursasana. Tama, saya Rama, atur barisan, atur atur. Kita udah nyampe ke negara Pringgandani. Citra Yuda, Citra Gada, jangan disuruh masuk semua, tinggal muat. Dursasana, nganten ke depan, nganten ke depan, nganten ke depan. Nu aya di kota Bandung, keadilan maneka. Kurang wajib dijunjung. Kalau jauh seperti belah. Gatot Kaca ini lama dalam Biku Darona guru besar Kurawa masuk Romo Wiku. Suka merah pagi. Mana ibu sampean hari ini? Duduk dulu Romo Wiku, kita musyawarah. Sehat? Sehat, sehat. Gatot Kaca ku Aswatama. Iya, duduk dulu. Ini baru lulus S3 kemarin di Australia. Besok mau ngambil S4 di Jerman. S5-nya rencana mau ngambil di Arab. Cantik di sisi jauh, Pinuku sayang manona. Adalah Gusti Widi. Sehat Gatot Kaca, sehat Gatot Kaca. Lamun keur senang teu heran. Langkah ka pangeran. Duduk, duduk. Teu cara menang musibah. Apalanane anu mana. Kakara bertobat. Kakara bertobat. Apalasani lain-lain apa jadi diserang apa nina apa nira apa. Apa rasani ana bagus hapuran apa rasani diserang apa nira dari kang payon. Apa dasarnya ada? Apa rasani dari Boda mandira panasane palasiran. syair. Asail pasar kesakidan duaan beri kitapan. Asail pasar tetapi panitia pasar tetapi silinan sudah. Mobil panitia pasar tetapi anu rusak kota panitia pasar tetapi anu mana nu dimaksud panitia pasar tetapi termohon Indonesia. Kabeneran hoyong diserangan pesan pananiran mana penting pesan wonten apa nadiran bangga apa nadiran deui jadi jodoh apa nadiran ngobrol apa nadiran apa nadiran batu dua naik mobil angkot terus apa apa namanya syukur pisan aku mari asam ulah bohong kemari deui abdi mah serius ulah dari jadi kemari deui emang kemari deui disayang sayang kalau jadi orang kemari kemudian diputuskan pemari atete berantem sepingung pikiran pemari itu aku rasa berapa abdi teh gendangnya motor pemari aturan pemari mantap geuning kadang jauh cinta loba rintangan terus rintangan pemari baturan pemari sama dadak pesta itu pesta ieu hoyong dijupuk sampai aneh tanya perhatian kemari begitu apa disayang-sayang kalau jadi obrolan kemarin kemudian terbarang. Deui rek diputuskeun hate teh berat pikeun papanggih tapi bingung mikiran lain papanggih begitu sorangan barang penting abdi teu gagal ngemut. Aduh, kumaha kamari sampai mikiran mantan deui ajar jauh cinta lebarintangan terus ada tangan terus gerak sekadar pepet minta itu minta ieu hoyong dijupon tapi aneh tanya perhatian apa ini nebakeun tuh bingung selama disayang sayang kau jadi Allah beredar kemudian mengajakkan pada diri dan abdi rek diputuskeun hate teh berat mikir pada diri dan abdi sapingung pikiran nu kitu amarah sorangan barang bukti abdi teu gagal ngemutkeun. Aduh, kumaha sok bingung mikirna mantan deui ngajar jauh mikirna loba rintangan terus rintangan terus rintangan. Datanera yang pangkonan Salendra Salin Sumawa Salendra Salin Pawarsa ya Salin Pawarsa. Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati Gatot Kaca pada saat ini masih lebih besar hati Gatot Kaca. Dengan datangnya pendeta agung dari negara Sinapurwa ini ke negara Pringgandani, tentu jauh dari negara Astina sampainya di Pringgandani ada yang dituju, ada yang dimaksud. Kasih tahu di hadapan Gatot Kaca Ramawikuna. Anggir Gatot Kaca Satria Pringgandani kasep jauh Ramawiku Daruna dari negara Astina pertama atur rasa kangen pada Gatot Kaca. Yang kedua hitung-hitung silaturahmi yang kadang Gatot Kaca sehat apa enggak ini di negara Pringgandani. Yang paling penting Ramawiku membawa perintah dari Prabu Duryudana soal ini lamaran angin. Sehat Gatot Kaca, sehat. Sebab siang malam Brahma Wikudarona berdoa supaya Gatot Kaca sehat. Dan sebab Brahma Wikudarona mah hampir-hampir sayangan ke Gatot Kaca sama ke si Aswatama. Tuh ini tasbih nggak terlepas-lepas dibejekin tiap malam. Berdoa Rama Wiku supaya Gatot Kaca sehat. Syukur atau syukur, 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 syukur. Yang kedua, datangnya Rama Wikudarona diperintah pada Raja Agung Negara Astina Prabu Duryudana. Maksudnya diperintah keadaan Rama Wiku. Jadi begini Angger, adik kandung Prabu Duryudana yang bernama Dursesana tahu kalau orang tua sampean teh udah jadi joker. Buset, joker. Apa sih joker? Joker kan, joker kan. Apa itu joker? Janda. Kurang gaul Gatot Kaca. Nah, karena emang tahu orang tua sampean hari ini udah jadi janda, makanya datang kemari biar katanya janda ini mau dilebihin daripada perawan. Segala serahan-serahan, no di luar, no lemari udah dibawa, kasur, segala buahan-buahan, anggur merah, anggur hijau, semuanya ada. Kalau nggak salah anggur ada 2 kintal apa? Belon kopi, kopi juga bawa, takut nanti nyusahin orang Pringgandani. Sebab karena emang paman tahu orang Pringgandani mengopinya pahit, dibawain kopi pahit ada setengah kintal mah. Tuh. Orang Astina teh atuh. Sekaligus makanannya cucur, doyan anggir cucur. Doyan Rama syukur, syukur. Jalabia, kue yang bolong-bolong tengahnya anggir mau, yang bolong-bolong tengahnya. Tuh si Saman malah lagi ribut yang ada bulunya. Lah kue apa ada bulunya man? Ah, orang emang pikiran yang ngeres terus. Lah kue sih yang ada bulunya jalabia. Ya, bukan jalabia itu mah Saman. Apa? Pancong. Oh, pancong. Mau ditanya ah panjang suka maluin paman. Lagi udah disiapin buat tanda pelamaran biar katanya ibu Angger janda juga dihormatin bener di negara Astina. Cincin juga udah dibikinin khusus buat Aribi seberat 1 kilo. Tuh. Nggak pakai geraman udah. Udah nggak pakai geraman orang Astina. Gelang 15 kilo. Oh, yang dipakai di leher. Kalung 25 kilo. Wah, yang 2 kilo lagi busuk, ambrek-ambrek. Itu sesama. Masa-masa dia yang busuk. Nah, kalau apa berkilo-kilo? Kalau ngomong mah jangan kelebihan. Iya. Jangan kayak tukang trompet mah. Boleh. Kalau ngomong lebih terus lebih. Biarin, biarin, biarin akhir mah tenang. Segala kesukaan Gatot Kaca, pecah oncom udah disiapin. Doyanan Gatot Kaca ini biar jagoan nih. Kalau udah ngadepin pecah oncom sampai dokoh. Dekem-dekem ya. Sama rebung. Cuman lagi nggak ada. Sebelumnya Gatot Kaca minta dihampura Ramawiku. Kalau keadaan ini di negara Pringgandani bukan lamaran yang diterima, tapi sayembara yang diterima. Apa itu sayembara? Isinya yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada ibu Wara hari ini. Ibarat makan mah terima makan, ibarat pakai mah terima pakai. Nah, Gatot Kaca kalau bukan Aswatama moal ketemu lawan. Aswatama juga kalau bukan Gatot Kaca moal ketemu sama yang seimbang. Udah berapa bulan dia nggak minum darah? Udah ya. Anak sama yang lain udah jangan ada yang lawan. Serahin sama Aswatama. Ini udah S3. Besok mau ngambil S4 di Australia. Rencana S5 mau di Mekah. Nah, Aswatama teh atuh modalnya gede. Cuman baru ngambil S3 udah buru ketahuan. Ah, Rama macem-macem bener. Udah yang lain yang dari mana? Mundur mundur mundur. Citra sesi. Kalau kata si makere. Aswasama atau bersifatnya aswasama sini, aswasama dalam ini kere. Aswasama darah once kere. Aswasama darah bonang kere ke dalam darah. Udah. Desa kere. Udah muara ada kemajuan. Dihina kayak gitu mah anak Aswatama kudu merih atuh anak. Jadi bagaimana dengan saya Rama? Mundur, mundur. Kira-kira dia udah mundur. Ntar bukan Gatot Kaca yang cilaka, bisa diri sampai yang cilaka. Tahu sendiri Aswatama mah kalau udah emosi. Aswatama mah kalau udah emosi kuat cucur ya habis sama Aswatama. Lah Aswatama emang sembarangan. Mengenai tahu kekuatan Aswatama. Ya, siapapun yang ikut sayembara nggak bakal ditolak pada diri aku. Udah jangan tibang sekedar dikalahin si Gatot Kaca, udah aja sedot darahnya. Isep, isep darahnya. Keje mati. Siapa yang nyebut lamot? Lalu perang-perang ada yang lamot. Si sama. Perang apa bini Bang Lamot? Sama mah perang biasa kayak Bang Dai yang pakai aci lamot. Keluarkan seluruh ilmu pada wajib pengerti capek pamaki diri sampai jangan sombong Aswatama. Liatin si Aswatama. Sayang disayang. Udah mati, mati, mati. Apa ini lawah? Cecek, cecek. Berinjak, berinjak. Tobat. Isak, udah isak. Patahin tangannya. Patahin tangannya. Jilat udah jilat. Patahin kakinya. Buat suaranya masih tamaman. Ya, iya. Tolong biji. Aja, aja. Anak Romo. Aja, aja, aja. Wah. Tolong kasih biji badannya. Patahin kakinya. Udah. Silas, silas. Ini kalau lagi nggak sakit memenang. Lagi sakit gigi mah. Tuh buat udah nggak apa-apa deh, emang sakit gigi mah nemen bener. Segala kesung sung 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 rasa. Wah, di belakang, di belakang, di belakang. Anak doyan nasi goreng kasep. Doyan, ah, tenang lagi diangkatin. Diangkat. Sayur kembili mau. Wah, basi mah gak mau. Ntar diangkatin ntar. Wah. Tama mah kesukaannya tongkol. Boleh diangkatin. Hah? Angger, Dursasana kudu angger yang maju tenang Ramawiku. Nanti aku yang mau coba-coba kekuatan si Gatot. Buruan aja maju. Benar ini diadakan sayembara. Siapa-siapa yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu bakal jadi pada cantik. Orang kalau udah kebangetan makan panjer ngomongnya begitu. Udah nggak tapi datang. Orang udah pikiran kemana tahu. Sejak lawan. Udah bodoh aja nih. Jangan mundur, strike aktif pada diri aku lakukan. Kuat nganten nyeleh. Cuman bukan aku malu sama ngantennya, malu sama abangnya Duryudana ini mah. Kalau sampai gagal Dursasana kawin sama Arimbi, buat apa punya guru coba di negara Astina? Aku mah nggak mau balik lagi mana. Mau langsung ke negara Amarta menemuin murid Paman Arjuna. Angger Arjuna, tolongin Paman Angger, tewas Angger. Wikudarana langsung lari menuju ke Madukara di hadapan Arjuna. Belum diceritakan sampai kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis Kilurah Semar Badranaya Cepot Dawala yang lagi bingung sebab Bratasena yang menjadi dunungannya sama sekali nggak ada kabar berita. Anak bapak Cepot, aya naon bapak? Coba kemari dulu kasih. Gareng, saya bapak. Udah, ada apa ada? Coba kumpul dulu, kumpul. Pasir ngomong kawi gedengan, bibir pasir ngomong kawi. Tegal gorong, barang tersibome, tegal gorong. Desa Karang, Tumaritis. Padukuhan, aku Lurah Semar Badranaya Geneng. Saya Gareng Pak, duduk dulu re. Lurah Semar Badranaya. Cepot Udeng, perang nasi goreng, Cepot abdi bapak, duduk dulu Pak. Putra Semar Musatia. Putra Semar, Putra Semar Musatia. Saya udah Pak, duduk dulu deh, duduk. Ada apa Pak? Duduk. Jadi emang bapak ngejual itu yang depan keramat yang pun rambutan. Jadinya yuk kumpul banur. Putra Semar, apa nur daya mana? Putra Terima kasih. Adanya ngongkosin keluarga. Bang Nandar Borek yang lagi nonton di YouTube ada. Jauh apa namira? Apa namira? Pak RW. Semar Semar kuncung nana nolong, Semar kuncungi gegelar ningala wayang aku miraga sukma, ya miraga sukma. Anak dipanggil pada diri orang tua, disuruh ngumpul pada diri orang tua, bukan mau dikasih makan yang enak, juga bukan mau dikasih pakai yang bagus. Yang namanya orang makan enak, pakai bagus, mau butuh modal, duit dari mana aki-aki? Hidup mantu bang bilang, saya aki-aki yang lain mau banyak usaha ini, tiba punya usaha 30 meter ya udah tanah wadas yang ditanemin apa nggak tumbuh. Yang namanya hidup di alam dunia matong boros sifatnya kayanya diri kita, susahnya diri kita juga kalau kita selalu bersyukur pada apa yang kita punya, nggak kerasa susah. Sebab apa? Sebab yang namanya hidup mah kita susah, ada lagi yang lebih susah, kita belangsak, ada lagi yang lebih belangsak, makanya keluar kita gaul. Jangan emang lagi susah nggak di rumah aja, di rumah kita keluar kemana-mana. Sebab kita keluar mau bisa ketemu sama teman-teman kita ya mah. Iya, sekagaknya rokok sabatang udah. Sekagak-kagaknya sebungkus kayak buru dia lagi ngerokok, kita ambil sebatang mah nggak kudu beli. Nggak kudu beli kapan? Tuh, yang penting mah kita nyampu. Sal jangan kayak tukang goong. Kalau rokok orang mau main sedot aja, kalau rokok dia mengeluarinnya dari kantong. Udah kayak Acep deh itu mah. Tibang satu asal lihat rokok orang nggak kelihatan, rokok dia mah nggak jadi. Lagunya udah banyak gitu. Tuh, kalau kita keluar mah umpama kita keluar kemari bisa ketemu sama tokoh masyarakat sini, Bapak RW Ranta gimana? Bisa ketemu sama Bang Dai supir ambulan yang bawa mobilnya kenceng. Hah? Bisa ketemu sama Pak Nur yang tadi ngongkosin kita. Alhamdulillah. Segitu ke. Berarti ada yang simpati. Iya. Ngomong-ngomong ini anak dikumpulin dari apa sebab? Bapak begini anak. Makanya anak dikumpulin nama bapak sehubungan kabar juragan kita, Juragan Bratasena. Emang apa sama Juragan Bratasena? Hampir 3 tahun gak ada kabar beritanya. Juragan Bratasena masal lama nggak balik, jadi mau pak di mana-mana punya sarang. Bisa begitu. Iya. Asal kelicap, bah punya sarang. Toto balik udah punya anak. Iya. Emang lagunya begitu. Iya. Duh, eta kabarna kumaha Juragan Bratasena teh aya di tempat mana bapak? Kalau ketahuan tempat asal muasalnya mah nggak jadi bingung. Nyari kemana-mana. Yang paling rame dikabarkan Juragan Bratasena teh udah meninggal dunia. Duh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi Juragan Bratasena teh dikabarin mati, Pak. Iya. Coba itu. Bukannya nangis itu pada lagu. Boro-boro sifatnya lagi senang, lagi sedih, pengen belagu dia. Begini Pak, kabarnya bukan tibang Juragan Bratasena meninggal dunia lagi, tapi yang lagi rame di negara Pringgandani diadakan sayembara. Sayembara apa anak? Kabarnya banyak benar yang lamar Juragan Wararimbi, sebab ada kabar Juragan Bratasena udah meninggal. Makanya karena emang yang lamar terlalu banyak di negara Pringgandani diadakan sayembara. Bagaimana itu acara sayembaranya? Sayembaranya siapa-siapa yang bisa ngalahin Juragan Gatotkaca itu yang bakal jadi pada Juragan Wara Arimbi. Kalau gitu jangan enak tenang. Kita datang ke negara Pringgandani, kita bantu juragan kita, Juragan Gatotkaca yang lagi kepusingan. Belon mundur Kilora Semar Badranaya Cepot Dawala Nalagar. Sampainya Bratasena di hadapan Kilora Semar Badranaya. Masih ada macan sini Pak. Dengerin atuh. Mar. Mar. Wah, nengok sing Mar kali Pak. Udah malam. Mar, aku Bratasena Mar ai. Juragan, masuk Juragan. Juragan Bratasena ampun. Emang lagi geger soal Juragan Bratasena, buruan masuk Juragan. Ya, terima kasih udah gareng. Mana bapak sampai ada. Mundur dulu Pak. Alhamdulillah Juragan kita Juragan Bratasena sehat bapak. Yang mundur mana mundur Pak. Juragan sehat Juragan. Bratasena juragan. Masing-masing Pendawa lima teh lagi geger sebab kabarnya juragan udah meninggal. Syukur padanya Maha Kuasa, juragan masih hidup, juragan masih segar, berarti doa Semar teh nggak sia-sia juragan. Siapa yang ngabarin keadaan diri saya meninggal dunia? Udah rame, udah rame, udah rame. Ke Musikasari udah ada kabar, ke Pasar Capi udah kaget sebab juragan katanya meninggal. Tuh. Ya syukur dah kalau emang juragan masih hidup menjuragan. Ya bapak dari tadi memang menuju ke negara Marta, pengen nemuin juragan, pengen nanyain soal keadaan juragan. Terima kasih deh. Berarti Ki Lurah Semar Badranaya teh masih watir pada Bratasena. Ini maaf juragan, hampir mau 3 tahun juragan Bratasena nggak ada kabar berita. Itu memang dari apa sebab juragan? Nah ini yang saya mau tanyain, juragan emang jadi sama orang pule itu? Ya elah, ini mana orang pule? Yang pelayan di Sanggar Sami. Wah. Aku bukannya kawin deh sama orang peta Cina kali. Is. Jadi berangkatnya diri aku dari negara Amarta, sebenarnya aku teh lagi nyari ilmu. Ditunjukkan pada Wikudarona, aku mesti cari air Tirta Amarta. Terus, ya kalau kata Wikudarona, air Tirta Amarta adanya di dasar lautan. Ya karena memang petunjuk guru, aku turut nyebur ke dasar lautan. Akhirnya aku kehabisan nafas. Kalau gitu yang jahat mah dorna-dorna juga. Yang nyebar juga dia juga, berarti ini kalau juragan tadi kabarin mati. Sebab dia mah tahu. Nah itu. Tapi di dasar lautan terumbang-ambing aku mau buat, bukan jadi cilaka. Terus aku ditolong pada naga Wiratmala. Kesononya aku dikawini sama anaknya. Buset. Di dasar laut ke kawin juga. Iya, dia mah. Terus pada Dewi Urang Ayu, katanya mau bangsa siluman tapi cakep. Rasanya bagaimana itu juragan kalau perempuan siluman? Terus, jadi segala nanya rasanya. Terlaluan, kelewatan atau nanya apa ke situ mah. Ini teh orang gedean, model. Nah, aku juga kedatangan Dewa Ruci. Keluar dari kuping diri aku itu Dewa Ruci, rupanya sama pada diri aku. Diajak aku ke angkasa melihat keadaan manusia hidup di alam dunia ngan seukur sementara, nanti lamanya mau disono. Di mana juragan? Tambelang. Bos. Ada yang disebut di surga, ada yang disebut di neraka. Ya, makanya di situ digodok keadaan diri aku. Disuruh benar wasmat. Aku mau balik, kangen pada hari ini. Ntar dulu. Memang dari apa Apa sebab aku mau ketemu istri aku jadi dilarang? Entah dulu. Karena juragan bukan tibang sehari dua hari, setahun 2 tahun, hampir 3 tahun nggak ada kabar berita. Jadi di negara Pringgadani teh banyak yang lamar soal Wara Arimbi. Akhirnya di negara Pringgandani diadakan sayembara. Ya juragan, siapa-siapa yang bisa ngalahin juragan Gatot Kaca itu yang bakal jadi pada Wara Arimbi. Waduh, kalau gitu anak kurang ajar aku belum dulu dulu dulu. Aku belum wati mau di pasarin. Dia mah bukan salah tapi kesalahan. Sabar dulu juragan. Bukan tibang saya aja, Cepot juga jadi saksinya ya, Pot. Ya, Asal bocah emang begitu. Cepot masih bilang habis perek ngantuk juga. Emang pikirannya langka. Gara-gara tibang tidur mulu. Pot, Nggak coba itu. Orang udah dibayar deh ini. Emang dari tadi, emang dari Bang Dai dikasih gitu. Terus banyak udah kita bayarin semuanya. Sebab ngantongin doang awak. Tuh. Tiba dilawan baru tidur, orang udah ngantongin duit. Iya. Bangun! Kebakaran! Kebakaran! Buset, bukan kebakaran. Lagi ngimpi kebakaran rumah. Iya. Saya melarinya ke dapur. Nono nyingkapin segala apa. Lagi segala nyingkapin tongkol. Ah, cepot sih bener malu-maluin bener. Lari menjalan ke dapur, Pak. Geuning saunung geus basi. Uhuy, deh. Ayo lokasi. Jadi memang bagaimana? Apa aku kudu ikut sayembara ke negara Pringgandani? Kalau juragan ikut sayembara pakai rupa kayak gini, mau dilayani. Hitung-hitung juragan ngejajal kekuatan anak juragan sebab bakal menjadi panglima perang di negara Amarta. Juragan kalau bisa mendatangi jangan pakai rupa juragan. Maksud Wasmar biar juragan kenal ke orang Pendawa nggak kenal sama juragan. Wis bagaimana tuh berubahnya, tenang. Juragan bakal bisa ngalih rupa ngalih raga. Ya kalau gitu terima kasih Mbak. Bantu keadaan diri aku. Ih, ngebela juragan Pendawa 5 buat Kakang Semar boro-boro hidupnya matinya juga udah ikhlas. Ki Lurah Semar meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengarti jampe pamaki. Menurut cerita ditiup 3 kali keadaan Bratasena pada Ki Lurah Semar badannya hobah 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 cangkilik malihwana Bratasena. Ya aku jadi kayak gini mah. Sebab kalau cakep mah moal dilayani nama juragan Gatot Kaca. Usut Pak atuh jadiin yang cakep apa? Potongan kayak gini bukan timbang rupa, kalau bisa menama juga kudu diganti. Diganti sama siapa Mar? Ngomongnya juga udah kayak aki-aki. Is wayang menggauruk namanya Acep. Acep artinya apa? A ayam. Cep. Cepirit, ayam cepirit. Nama nggak sembarangan, ada artinya. Kayak saman, saman, sanglir, mandul. Orang sanglir mah mandul. Nah, kayak olih, oh, Ompong. Oncom aja di oncom. Udah deh, udah. Dikasih nama Bambang Sutapawan. Bambang itu muda, Suta itu anak, Pawana anak awan. Jadi ini yang muda teh anak awan juragan Bratasena. Ada namanya bener. Iyalah. Kalau Suta Acep berarti anak Acep ya. Acep anak Bapak Sani. Juragan Udel Gareng Cepot Iring Kadan Juragan Sutapawana siap Bapak, saya mau pagi-pagi juga udah siap bener. Ayo mari sama-sama iring juragan sampean menuju ke negara Pringgandan. Bantu doanya war biar hasil, biar masing-masing anak istri aku kenal, anak istri aku ngahampura sebab ditinggal lama dihampura pasti. Ayo del Gareng Ceprot. Barada si Majalaya. Dinda Galolalu. Saya ngiring Pak, didoa hati-hatian. Dinda Galolalu. Rombongan Bismillah. Biasanya kemari deui biasa. Bukan cuma nguji kesaktian dia punya anak, sebab bakal turun kerajaan dari negara Giri Kadasar maupun dari negara Amarta yang bakal musuhin si Gatotkaca. Tunda keadaan Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di negara Pringgandani. Gatotkaca yang kedatangan Arjuna Satria Panengah Pandawa yang mendapat laporan dari Wikudarona, anak Gatotkaca. Waduh, paman, paman Dipati. Iya bagus meserahkan itu ibu sampean pada Dursasana, dah buat apa? Dasaran bapak sampean udah nggak ada. Saninta puasa Desa di pasar Pak RW datang desa di pasar. Paman. Ayeuna katut jadi perang tadi irah gajah deui irah gajah deui. Pak RW Ranta masih ada lagi ngerogoh nih. Cantik perang tadi. Jangan ditanya lagi, anak songong udah hajar aja langsung. Tenang Ramawi. Deui kemana lain-lain ada aturan pamali anu renca berpamali aturan pamali deui lain-lain terjadi baca dengan tiba segera. Aturan pasangan bagus kumasuri pasangan deui anu mana sulit awitaminya aturan pasangan bagus pasangan kapayun deui Pasani aturan pasangan bagus kumakulian sebelas kuno saurang sebelas kuno saurang bapasan arbagar tiweuh pasan arbagar kuno saurang. Hari aya nama, aya nama, kamun garing ini. Iraha kajampang deui, pairna mana pairna deui, pairna kajampang deui. Padirma banget anu marta aturan pamirna anu bager pamirna aturan kapayun payun pamirna mana kapayun aturan pamirna deui bisa ya. Lihat Arjuna menang Pandu Dewanata Putra Satria Panengah Pandawa, iya Satria Panengah Pandawa. Gatot Kaca terlalu sombong diri sampean menantang semua yang rasa gagah ini di alam dunia. Belum seberapa diri sampean punya pengebisan. Kalau memang diri sampean rasa gagah, rasa kuat, Arjuna mau tahu sampai di mana diri sampean punya pengebisan, sampai di mana diri sampean punya kesaktian. Tadi membukannya tibang orang lain nanya angger-angger segala Bratasena, yang lain Nakula Sadewa kalau perlu katanya Dharma Kusuma biar maju. Nah, orang sih jadi sombong bener, siapa jadi tantang. Kalau perlu katanya orang Pendawa turun semua. Tadi mah ngomongnya begitu angger, bukan tibang orang asing aja yang ditantangin. Anak Gatot Kaca, paman, apa sebabnya Gatot Kaca mengadakan sayembara? Bukan rasa Gatot Kaca yang paling gagah, bukan rasa Gatot Kaca yang paling kuat. Sebab kita gagah ada lagi yang lebih gagah, kita kuat ada lagi yang lebih kuat, di atas langit masih ada langit. Itu kenapa mengadakan sayembara diri sampean, sebab terlalu banyak yang lamar Ibu Kunti Nalibrata, Ibu Warariwi. Kalau kejadian semua lamaran diterima dan gak mungkin atau satu perempuan kudu punya laki yang banyak. Diterima yang satu, bagaimana yang lain? Pasti yang lain kalau tiba mundur, kalau bikin gara-gara, akhirnya kacau ini negara Amarta. Nyatanya negara Pringgadani, rakyat yang bakal jadi sengsara. Makanya diadakan sayembara pada diri kaula. Ya sekarang maserahkan aja tuh ibu sampean pada Dursasana. Sebab kalau sampai kejadian gagal Dursasana menikah dengan ibu sampean Wara Arimbi, bukan cuma orang-orang Pringgandani, tapi orang-orang negara Marta juga malu. Sebab apa? Lamaran Raja Agung Prabu Duryudana kudu ditolak pada orang negara Marta. Maaf paman, sudah menjadi keputusan. Siapapun yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal memiliki Ibu Wara Arimbi. Bagaimana kalau paman yang maju? Udah aja, udah hantem. Keluarin keris angin pancaroba. Beri aja, beri. Jangan tanggung-tanggung angin. Juga panah angin roda dali rasa. Biar modar sekalian. Orang sih masih muda udah sombong. Siapa yang nantangin? Itu juga Aswatama kalau nggak mandang sama angin mah dari tadi Aswatama udah mau maju aja. Udah ngerekat benar si Aswatama, cuman dilarang sama paman. Takut apa? Takut nanti terus mati si Gatot Kaca. Lah Aswatama teh atuh. Belum tahu dia. Kekuatan si Aswatama maren batu kan jadi pangkalan satu jembatan kuat pada rubuh. Ya elah, bukan mau jeblos nih buat lu. Nah Aswatama itu kemarin di pangkalan satu di jalanan longsor emang bekas apa? Bekas Aswatama. Bekas apa coba? Keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pamake diri sampai nggak bakal ditinggal lari paman tahan. Bunuh aja udah, bunuh, bunuh, bunuh. Bagaimana, Ger? Saya mau mengeluarkan pusaka panah roda dali rasa. Jangan jangan jangan. So pasti nggak ada kekuatan. Maksud Ramawiku kita ke Meralaya aja yuk. Kita minta bantuan mau Betara Kresna yuk. Apa enggak kemalaman? Biarin lah, wayang memang biasanya 4:30 berhentinya. Pan udah dibayar, taruh lagi nungguin apa? Bayaran urusan belakang, yang penting megawean. Kemarin dia topeng di situ jam 12 udah berhenti. Lah kita memasak belum berhenti. Wayang mah 4:30. Jadi kita nemuin Kakang Batara. Ayo ayo ayo, mangga atuh Ramawi. Siapa sampai? Aku Sukapawana. Mau apa datang ini ke negara Pringgadani? Kayaknya lain. Mau berantem, mau ngikut sayembara. Waduh, aku pengen kawin sama janda Arimbi. Kawin sama janda mah enaknya modal gopek asik. Bahasa sama angko kadang-kadang. Enggak kudu susah-susah. Ya, apalagi yang jandanya demen duluan. Ya. Kuat dia yang menyampar-nyamperin kita. Tapi diri sampean kudu mengalahkan Gatot Kaca, ngalahin siapa kek? Yang penting mah kawin. Nih. Tuh. Biar kayak gini gerosa. Tahan, aku punya pengebisan, jangan kudu disuruh berantem, tahan basah. Ada apa nak? Jadi adanya ini si jelek ngakunya mah Sutapawana. Jadi bisa ngalahin diri saya ibu. Ya sesuai perjanjian. Siapa yang bisa mengalahkan diri sampean berarti jodohnya ibu. Wah jangan udah. Laki jelek begitu kalau kagak punya anak, kalau punya anak kalau ngambil ke mual, kalau ngambil ke bapak, waduh. Adiknya siapa itu? Adiknya Gatot Kaca. Siapa yang jelek coba? Ya emang udah takdir kalian. Ibu pengen lihat, cuman begini bu. Kalau emang dia benar-benar suka pada diri ibu, ini teh sebara masih banyak lagi yang datang. Belum dari negara Giri Kadasar, belum dari negara Astina. Wah, Adipati Karna pasti bakal datang kemari Kelana Jayadrata. Pasti bakal datang. Belum lagi paman, tadi paman mundur bukan ke negara Marta tapi ke Meralaya. Pasti Wah Batara Kresna bakal datang ini ke negara Pringgadani. Ya nggak jadi soal. Nanti ibu yang ngomong. Nyai, nyai. Ini AA. Bocor pada seperti juga. Anak apa? Anak satu. Coba, aduh mundur dulu. Bisa aja tapi jadi. Ini AA nyai. Siapa sampean? AA Sutapawana. Ya, emang sesuai perjanjian yang bisa mengalahkan Gatot Kaca itu yang bakal jadi Padawara Arimbi. Sampean yang mengalahkan. Lah iya. Nyai mawacoh. Apaan? Acoh yang bunder-bunder. Ya, baso kan. Iya. Aci oleng, aci oleng. Ya, emang royal lelaki bakal lagi demen perempuan. Nah, biar kayak gini ya duitnya banyak. Habis ngejual motor. Ya, syukur atuh cuman begini. Masih banyak yang bakal datang ini ke negara Pringgandani. Kalau sampean bisa mengalahkan para tamu undangan, berarti diri sampean benar-benar jodohnya Wara Arimbi. Ya, siapa yang mau nggak dilawan? Aa merosa. Emang. Iya, atuh. Aa. Disebut apa yang rasa? Pantes si Acep disebut AA boleh ngegugat 50 meter habis bisa. Kadang disebut AA. Tidur Acep. Ngajaknya tidur mulu. Matanya putih biasanya sangat. Iya. Nyai Wara Arimbi. Nah, ini udah mau singkatnya. Udah ada pempetan. Udah tenang. Waduh, biar mampus ini si jelek. Pada Prabu Brajenggala biar modal itu sampai. Hati-hati anak. Mana si Gatot Kaca? Gatot yang bakal jadi palang dada. Sama undiannya, siapa-siapa yang bisa ngalahin saya itu yang bakal jadi ama Wara Arimbi. Kalau gitu diri sampai mau dibunuh. Lewatkan seluruh ilmu penemu wajib pangarti jampe pamak. Bambang Supapawana ngeluarin ajian kuku Pancanaka, langsung ditusuk pada kuku Pancanaka. Man, Ya, mati aku. ada punya duit tani kondangan. Lama seorang mati kondangan. Ya, gimana begini? Nyai, hari ini beres nyai. Kenapa Kang Ude lagi ngeliatin aja Ude? Itu sebenarnya menjuragan dekat jauh, jauh dekat. Dilodain kena dibagal lewat. Kasih bocoran nih. Iya maksud diri sampean. Apa? Pakai telur, apanya pakai telur? Lah siapa yang nyebut pakai telur sih? Ya syukur atuh. Ya mudah-mudahan omongan sampean bener ya, tidak yang penting menjuragan mau. Akang Bratasena. Iya berarti doa saya teh nggak kurang-kurang dijabah pada yang maha kuasa. Kakang teh nggak mati, tapi kakang masih hidup, Kakang Bratasena. Disebut Bratasena, Bambang Sutapawana, cangkelek maliwar tasnya. Syukur atuh lama, berarti kadar firasat saya tinggal salah. Rama benar-benar masih hidup. Ketemu di mana, Del? Nggak tahu itu, tahu-tahu datang ke Tegal Karang Kemaritis. Mana lapar banget, habis pisan tongkol dimakan. Waduh. Ya berarti doa kita dijabah pada yang maha kuasa. Man, Ya, rasanya girang, orang udah lama nggak ketemu gurunya man. Anaknya kangen, bininya kangen. Ya namanya udah lama nggak ketemu, apa pasti. Pasti dah. Siap-siap. Lah iya. Nikah lagi. Ya, takut nanti ngeganggu dia begusur man. Iya, nikah lagi. Iya. Kita cukupin sampai di sini aja karena waktu menunjukkan pukul 4:30 Iman. Iya. Berkah selamat para panitia, ketua panitia, berkah selamat para penonton yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi dalam keadaan sehat, sehat duitnya, sehat orang. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebang penitik sinebaran sari-sari tutup lawang sigotaka.